Šta to radiš, sine? Sanjam, majko, sanjam, majko, kako pjevam. A ti me pitaš u mom snu, šta to činiš, sinko? O čemu snu pjevaš, sine? Pjevam, majko, kako sam imao kuću, a sad nemam kuće. O tome pjevam, majko. Kako sam, majko, imao glas i jezik svoj imao, a sad ni glasa, ni jezika nemam. Glasom koga nemam, u jeziku koga nemam, o kući koju nemam, ja pjevam pjesmu, majko.